Hello and good morning to all of you, and welcome back once again. So this is the last lecture, okay, in the chapter of ledger and posting. But this is very important video where I will explain what is balancing of an account and how to calculate balance of each account that are maintained in the ledger. Okay. Now બેલેન્સિંગનો જે થોડો કન્સેપ્ટ થિયરી સમજાવો અને પ્રેક્ટિકલથી તમને વધારે યુ વિલ ગેટ બેટર આઈડિયા. Now what is theoretical part? Process of writing account is a continuous process during the whole year. During the year, as and when traders want to know the position of various account, he can get the information through the verification of those account from the ledger. A process of preparing a summary of an account at the end of certain period is known as process of finding out the balance of that account. In order to find out summary of any account, the difference of total amount on debit side and that on credit side is to be found, and the difference between the two is known as balance of that account. Let us understand the process to find balance with હેલ્પ ઓફ પર્ટિક્યુલર એક્ઝામ્પલ. આમાં જે પોઈન્ટ્સ તમને આપ્યા છે 1, 2, 3 પોઈન્ટ, એ હું તમને સીધું જે છે એ એક ટેબલમાં જ સમજાવું છું. ફોર એક્ઝામ્પલ, ધીસ ઇઝ ધી અકાઉન્ટ ઓફ સંજય ટ્રેડર્સ. ઓકે, ધોઝ હુ હેવ ડન ધ પોસ્ટિંગ પ્રોપરલી એને ખ્યાલ આવી જશે. તો તમારે કઈ રીતના સમજવાનું કે ડેબિટ સાઇડ ધેર આર 3 પોસ્ટિંગ, 1, 2 and 3. ક્રેડિટ સાઇડ ધેર આર 4 પોસ્ટિંગ, બરાબર. This 5,000, 16, 12 અને 8. હવે તમારે કોઈ પણ અકાઉન્ટની બેલેન્સ ફાઇન્ડ આઉટ કરવી છે. ફોર એક્ઝામ્પલ સંજય ટ્રેડર્સ. તો વોટ યુ વિલ ઓબ્ઝર્વ ફર્સ્ટ કે આ જે સર્કલ જે છે ને ઇગ્નોર કરજો, એ નથી આપ્યા હમણાં, તો જ સમજાશે. વોટ યુ હેવ ટુ ઓબ્ઝર્વ કે વિચ સાઇડ ઇઝ લુકિંગ ગ્રેટર, એટલે કે ડેબિટ સાઇડ ઇઝ મોર ઓર ક્રેડિટ સાઇડ ઇઝ મોર. તો ઇન સંજય અકાઉન્ટ યુ કેન સી ધ ટોટલ ઓફ ડેબિટ સાઇડ ઇઝ મોર, દેટ ઇઝ 69,000. આ તમે 3 ફિગરનો ટોટલ કરો તો 69,000 આવ્યા. નવ સેમ 69,000 સેમ લાઇનમાં તમારે અહીંયા ક્રેડિટ સાઇડ લખવાના, બરાબર. નવ ફ્રોમ 69,000 તમે 5,000 માઇનસ કરો, 16,000 માઇનસ કરો, 12,000 માઇનસ કરો અને 8,000 માઇનસ કરો. આ 4 ફિગર જે છે એ તમે માઇનસ કરો શેમાંથી? 69માંથી. તો યુ વિલ ગેટ ધ ડિફરન્સ ફિગર 28,000. તો આ 28,000 is called balance of Sanjay's account. That is a closing balance. If you remember cash book, તો cash bookમાં મેં તમને આવી જ રીતના સમજાવ્યું હતું બેલેન્સ કઈ રીતના કેલ્ક્યુલેટ કરવી. સિમિલરલી just you have to observe which side is greater, debit side or credit side. તો again we continue. તો 69 માઇનસ તમે આ 4 ફિગર કરો તો 28,000 નો ડિફરન્સ નીકળે. That 28,000 is called closing balance. તો જે મંથ હોય માર્ચ છે તો માર્ચની લાસ્ટ ડેટ લખી અને તમારે શું લખવાનું? બાય બેલેન્સ કેરીડ ફોરવર્ડ. ઓકે, CF સ્ટેન્ડ ફોર કેરીડ ફોરવર્ડ, દેટ ઇઝ અ ક્લોઝિંગ બેલેન્સ. અને ધીસ વિલ બી ધી ઓપનિંગ બેલેન્સ ફોર નેક્સ્ટ ડે, દેટ ઇઝ 1st એપ્રિલે, ટુ બેલેન્સ BF, દેટ ઇઝ બ્રોટ ફોરવર્ડ. ઓકે, એ CF લખાય અને CDB લખી શકો, BF લખી શકો અને BDB લખી શકો, બોથ આર કરેક્ટ. તો ધીસ બીકમ્સ ઓપનિંગ બેલેન્સ. નાઉ એઝ ડેબિટ સાઇડ ઇઝ ગ્રેટર ઇન ધીસ અકાઉન્ટ, તો આ જે બેલેન્સ નીકળીને એ બેલેન્સને કહેવાય ડેબિટ બેલેન્સ. કેવી બેલેન્સ કહેવાય? ડેબિટ બેલેન્સ. તો એઝ ફાર એઝ અકાઉન્ટ ઇઝ કન્સર્ન દેર આર 3 પોસિબિલિટી. આઈધર દેર ઇઝ ડેબિટ બેલેન્સ, ઓર દેર ઇઝ ક્રેડિટ બેલેન્સ, ઓર અકાઉન્ટ ઇઝ સ્ક્વેર્ડ અપ. આમ 3 ઓપ્શન્સ હોય. Either debit balance or credit balance or account is squared up. So here debit side is greater, that means it is a debit balance. Sometimes credit side વધારે હોય. ઓકે, અહીંયા બી તમે જો સેલરી એકાઉન્ટ તો એમાં ડેબિટ સાઇડ જ વધારે છે. 25,302 તો 30,000 ક્રેડિટ તો કાંઈ છે જ નહીં, તો 30 માઇનસ 0 એટલે 30,000 બેલેન્સ CF કે અહીંયા BF લખ્યું, અહીંયા ઇટ ઇઝ દેર મિસ્ટેક. ઓકે, it should be CF. okay, and here it should be BF. અહીંયા બી એ લોકોએ ભૂલ કરી છે. carried forward and brought forward. તો સેલેરી એકાઉન્ટ ગોટ ડેબિટ બેલેન્સ, આમ તમારે સમજવાનું, બરાબર. એક એક્ઝામ્પલ જે છે, અને સ્ક્વેર્ડ અપ અકાઉન્ટ્સ કોને કહેવાય? ડેબિટ બેલેન્સ, ક્રેડિટ બેલેન્સ એન્ડ સ્ક્વેર્ડ અપ અકાઉન્ટ.
ડેબિટ બેલેન્સ if any account આ એક તમને VSQમાં બી પૂછી શકાય if any account when the total amount of debit side exceed the total amount on credit side, the balance obtained as a difference is known as debit balance. That means when total of debit side is greater. Credit balance, the account in which the total amount on its credit side exceed the total amount on debit side, the balance difference is known as credit balance. Okay, like a credit side is greater. And the last one, that is squared up account. So while making the total in any account, if total of both the side are equal and there is no difference, okay, of amount, then the account is said as squared up or settled account. Means there is no balance, neither there is a debit balance nor there is a credit balance. Then it is said that the account is squared up. You got it? Okay, so three possibilities are there. Now in illustration 10, around 8 to 10 ledgers they have given and balance are calculated. So અહીંયા તમે જો તો capital accountમાં credit side greater છે, તો difference 4,70,000, this is called credit balance. Building accountમાં debit side greater છે, તો difference 4,20,000 is called debit balance. Furniture, again debit side is greater, so difference 40,000 is called debit balance in a building account. Okay, purchase account, so again debit side is greater, so difference 85,000 is called debit balance. Okay, sales account, so sales ma always credit side greater hoy, so difference this is called credit balance. Jainish account, so Jainish is a person, so there are two possibilities, either debit is greater or credit is greater. So here debit is greater, so debit જે છે 120, એમાંથી તમે credit minus કરો 80, તો 40,000, this is called debit balance. Rajesh account, so Rajesh accountમાં credit side વધારે છે 85,000, 85 minus this 35 તમે કરો તો 50,000, this is called credit balance. Okay, salary accountમાં debit balance આવશે because debit side is greater. Commission receivedમાં credit side આવશે because credit is greater. Cash account debit will come because debit is greater. Bank account, so bank accountમાં debit is greater, so difference will be on credit side, so that is called debit balance. Ronak Furniture Mart, this account is called squared up. You can see debit side is 40, credit side is 40, the account is said to be squared up account. Understand? ચલો, તો આ રીતના તમે બેલેન્સ પ્રિપેર કરી અને એટ ધી એન્ડ તમે એક સ્ટેટમેન્ટ પ્રિપેર કરો. જે અકાઉન્ટની ડેબિટ બેલેન્સ હોય દેટ યુ રાઇટ ઓન ડેબિટ સાઇડ એન્ડ ધોઝ અકાઉન્ટ વિચ હેઝ ક્રેડિટ બેલેન્સ દેટ યુ રાઇટ ઓન ક્રેડિટ સાઇડ. તો એ આ જે સ્ટેટમેન્ટ બને, ધીસ સ્ટેટમેન્ટ ઇઝ ઓલ્સો નોન એઝ ટ્રાયલ બેલેન્સ. અને ટ્રાયલ બેલેન્સ બી કહેવાય, વિચ ઇઝ નેક્સ્ટ ઇમિડિયેટલી નેક્સ્ટ લેસન આફ્ટર ધ લેજર એન્ડ પોસ્ટિંગ. તો નેક્સ્ટ વિડીયોમાં તમને ટ્રાયલ બેલેન્સનો કન્સેપ્ટ આપીશ. આમાં ખાલી સમજી લો. તો કેપિટલ અને ક્રેડિટ બેલેન્સ આ જે ઉપર લેજર્સ બનાવે ને એની ઉપરથી જ બને છે. કેપિટલ, ક્રેડિટ બેલેન્સ, બિલ્ડિંગ, ફર્નિચર, પરચેસ ત્રણેય ડેબિટ, સેલ્સ ક્રેડિટ, જૈનિશ ડેબિટ, રાજેશ ક્રેડિટ, સેલેરી ડેબિટ, કમિશન રિસીવ્ડ ક્રેડિટ, કેશ બેંક ડેબિટ. અને રોનક ફર્નિચર ઇઝ સ્ક્વેર્ડ અપ, તો there is no need to write the amount as there is no balance. And at the end, the total of debit and credit must be equal. If it is equal, that means all the accounts returns are arithmetically correct. That conclusions we can draw from it. Okay, so I hope this is clear to everyone. Now in the next lecture, we will discuss the concept of trial balance. Okay, chalo, thank you.